Chingni gipin jatko mikchana na·songchi maibak nanga. Bilbokrang sala. Kamrani mine. Baita mancha jangnosko jangasina agangipa agangisina agangipa agangipa. Aro agangipa. Aro anga an·ching room-o dongaia. Na·songchi maibak, ang bel·a mangsa. Miktoba. Ian da·salni video-de anga na·simangna da·ororo me·chik chadambe saksani ong·gija kattako agane viral ong·enggipani video-ko ra·baenga. Ia video-n ong·a, na·simang name rikemna nirabo ia bi·sani video-ko, aro ia bi·sa mai kattako aganenga, na·simang knatimbo. Ia bi·sa aganenga, chinga je me·asakoba mikchagen, chingni gipin jatko mikchanina na·simangchi mai nangdika. Bilbokrang salarang. Ia bilbok inggipara sako agana biara? An·tangni jattang, Garo jattangkon aganaha. Dakemina, Garo jatrangara bilbok ong·ahama binira. Ia bi·sani chadambeni uigija dakaniko uni mama ada dakgiparang skie agane ra·na gita man·jaengama? Ma uni ma·drang mahari bakrimarang nien dongtel man·jaengasama? A·chik chadambe me·chik bi·sa bilsi chu·onggijagipa ia kattako agane A·chik ong·e A·chik jatskakon Garo jatkon chonnikenga ong·ode, nide na·simangara ia bini agangipa kattakora ra·chakna man·aiama ba namnikchaiama? Ia bi·sani agangipa kattara saniba ka·tongna nangdikama? Ma Garo jat gimikko bini chonnikgipa kattakora saobara ong·e nikaiama? Sani demechikan ong·engen, sani su·gipan ong·engen, sani degipan ong·engen, sani noa namchikan ong·engen. Uni mama adarangara sason ka·na man·jama? Maina nie dongaia? Aro songo noko NGOs-rang ba GSU-rang ba dingtang dingtang secretary nokma dakgiparangba ua bi·sakora nie dongaiama? Ma bini wording-kora darangan ga·sue nikaiama? Iani gimin anga ia video-ko ra·baengon ripengrang dake ong·ja. Na·simang ia A·chik chadambeko na·simang uni uigijaniko uiaona skiatbo. Uni ma·sigijaniko ma·siaona dakbo. Maina A·chik a·songo da·o so·so jingjing ong·engon uni miksonganiara, uni aganani kattara gipin jatna chakani gitaba ong·a, gipin jatko namnikani bini gisiko donga. Dakemina ripengrang, ia video-kode na·simang sakantinan share ka·bo, jedakode uni mama adarang niksoen bakra cha·china, aro uni ma·a parang niksoe una kra cha·chakchina. Aro A·chik jatskarang ia bi·sako nama skie on·aniko skie on·china, jedakode gipin jatko ra·anio mikkangchi da·o ST certificate-ko mandatory dakna man·aha, aro electoral ong·ode ua bi·sani Garo Hills-o janggi tangani maming value dongjawaha. Ripengrang da·o maiba bia gipin jatko ra·genchimoba, bia gipin jatko ra·eming ST certificate-kode dakna man·jawaha. Na·simang i·biakonba angni agananiko. Dakemina na·simang ma·sia ong·ode ia video-ko share ka·e on·bo. Jedakode A·chik jatrang mikrakchina, A·chik chadamberang mikaoenba nama ramaona re·bana man·a gita, an·tang jattangko namoba namjaoba basee ra·na gita, uni ma·apani an·ching A·chik jatni jat an·chikon sandigrikchina, gipin jat roriko an·tangoniko chel·achina anga ia video-ko tariatenga. Ia video-ko na·simang sakantinan share ka·e on·bo. Pilakkon mitela. Chingni gipin jatko mikchana na·songchi maibak nanga. Bilbokrang sala. Kamrani mine. Baita mancha jangnosko jangasina agangipa agangisina agangipa agangipa. Aro agangipa. Aro anga an·ching room-o dongaia. Na·songchi maibak, ang bel·a mangsa. Miktoba.